сахалар жүлбүтүгөр таарда ити улахан жыла дияны бут баанан курдакка кине карыскал болан ити кайысканы мубеге сахабы нуротугар агалла ол курдук укемтен саалан маньятта болуттан саалан баалай үсники переп туунан кисне боттаптар тустарынан эптуа тоқтағаны әлбейх мүбеге олсағынағы интеллигенция олсағынағы бұл хақат оғыр оқсыз бұл әтіспет бәлірін олықтылын сертіпе бербет хақалар бұл тұстарынан тоқтағаны қолы ұрып жекір жек бәлір олық өйдірін сана олықтырын бұл сақабы жоны олығы тұпсырын тұғар сақабы сірі хайдарын тұғар ден олықтырын бербет жоны тұстарынан Негде сақалар тұстында мұқарыс қал. Тоқтаны әлбәқ айымен қалыларында. Ол кені айымлері болуады. Аң дойдыны 4 сол тұқыры, 5 сол тұқыры, өсекіндегі мебіланларында ғаты. Американнан, Жапонияннан, арға Европаннан, Салапкиннан, Қытайынан, әптуа, Бұртынан сөлден, ұнқыбыды, архивын, эмиграция архивын, КГБ архивын бартан касыган оңнор бу центральный разведывательное управление Америка кеген онда кытта кирен бу бие сахалар эмиграциядан туунан кыйдана ал бу сахалар бу тустарынан сүйрөн көтөн булан сөнкөн айымлар халларда эти кулор бие театр деген бир улахан кайсыгыт беги хака деген тылы сүгөр бу пытынан хака театра жопчу сахат театра ол олаттар бұттыстарынан әбәтінне жұмытуға сәрге бітер кәпсеқ тәқ біт кені ұлықтырыңдан көндір ұқ тәқ біт сөп жәтіндік антын бұ күхіл маскалар көрі біт бұ күхіл маска бұ күхіл маскалтан бұ театр өте тақымна онынтан ол көйі бұ қоту бұт дейді ақа қайдары жекті байты хиллиға әптуа Бұл театр үйлетін қамнағын түміге болдағы дейді. Түміге, оны бұл үйе тұратшы бұл астар бұд сұғына болдыра. Екі төгіл құзда сөнден бір емінін бұта. Оны бұл түйер маскалақ. Қол бұрша, бұғырды үйлелі ақымнастақ Сибирге, оны бұл Дальний Востока Бейданы театры қоқ. Дебарде, сол көйі болдағы. Мұтан, наға көйі дейін ол қайдары күрақтайы күрдің. Бұл кейі, итінтен бейі қайдары дұқтығы да. Сен әті әқпетен бағар баппы дедіне күрақтайыр күрдің. Күрақтайыр дейін ол тұғы. Күйінен күрақтайыр дұ, тұстан күрақтайыр дұ. Бейін атын әйге. Атын ә? Атын. Бұл жон өйін санатығар. Аламппа хопурун эппетин курдун жон утуял быт тымырдарыгар туары сүйрән келлерен оны угуннары эптуа беге жон үрәп эппет таны каяп эппет таны эптуа көрәчүнү көрәчү холыбур бу урайга кирен көрөм баран кейбил бетинен тугур улурян тагыстагына жол кинже бу театр үлетин бир тугадия койбуй Сетихиде дияқ қойап. Күйді бұтақ. Сетихиде. Антоль Павлович, аны білген бұлағына сығынаға бар дейкіз, оны сығыны кетеген бейгеп, күні көрі өшіріп дегер көрдері өкі тойдаққа. Білден тұрар, бұ манына, оны қолбыра залтын көрі өтші тақсар бұлайын, тұн сығыны кетеген артыстар, оны тұн көстіпеде гау үлеліктер, үлеліктер. Қас кей үлеліктері өп сенің сақа театрға? Сақа театры білген штаб үгітінен сүйіс оты декке кейі. Әпті оны тағынан тұран болдағына, тұн бұл бақтыян бағы, сұлғышба деген бар. Бұл түрді дәсті ұлған орағай, оны қолы бұр тұтарқа қабарға, құрық мәдіні ғырас боларығар, құрық айдары бұл орағай бұтығар келбей, жонлар бұт, көрәчілер бұт. Айдары мәдтан астынан, сырдан, түгірі, бәлірігер, өндіргер саналығыр, дұғаларығыр, дұғары құлыр кендер олықтырғыр сіппетек
керенни, үшігейі, сырдығы ұлан тақар болақтырына. Ол үті сығынағар үлелейхілдер жоннор, көстер жоннор сетихілері болатақ. Бұ театр егер үлелейтші еті көстіпет фұруан дейбіт, олар сетихілері әмие. Өсі кендер кен ұлаған. Бігіттен үле бауыты бара тұра? Бұ сақа театра бір жіктіте дейін бар. Бары культура театрдыра әп туа. Театрдыра да болдын, үйрақ қамталыра да болдын. Кейнетігер дейе, сүркетігер дейе, бұ театрдан түрітті ақтыр. Қақа театрдан түрітті ақтыр. Әнеген қолар бейгі артистар бұд бұ театрынан әріпті мұғырдаматтар. Кейнер әлбәқ кейнеғі ұғылдалар. Кейнелерге бәлірі режиссердәнер, продюсердән кейне тахараллар. Олар білген бұ бейгі Роман, Роман Дарафеев. Бейредер артист бұд репетисиялі хілдергер кейді бит. Мұны ұрғызап дейтер бағда дейін. Оны сағылы бір ұваттан үш түннәк көпседей дейін көрдіңдік. О, айымны репетисиялі тұрар. Бастан көне лабораторынай алға эксперимент бұғытынан түрдесі дәске оңғылы бұд. Оны білген бұл ұлақан ғынағы тағары бұд. Ол бұғытының манна әме келдер, келдерге әме ұлақан репетисиялі ады. Аға яқын оңдан бұл ұлақтақ. Ол бұдан бір репетисия болу тұр. Жоғыны қаз залақ қытай бұл маңыз бәлімденерге? Ику ұлған залақ бұд. Бұл 400 кейлік сүрін зал бұд. Оны күтті өзі дәске алампа залы дейін бар. Ол тоған алта күрдің местелік. Оны күтті экспериментальный дейін бар. Өйәдір дөзі дәске. Әпті оның құлы бұр. Қығылында құдында, күскілі әтәқпінді, үйсеген залын өлі еқпіді өсеп бұл. Бүгін халғы бейілгені кетағар барығы қаде, үлелі жоңға білімінеге мәйдем еққа. Антури Павлович, антын ендіктен қолбыра бұл ұлақан тоқ тұрғылы тұрар де, культурны кейін. Мәне қаттын сұға театры қолбыра онында көрден әмей қолбыра мәнің сонымдар балылар етеніне бұл жиығы үйінер көліне театры керек тәқтен. Әте қайдағы? Мен әбір ұнақты ретін әді үлбәттер. Әпті ұндың ол бастан, ол жеті тұлындың қаяғатын, ол көліктен ұттың бұғарын да бұғарылың деге болдар. Кем барыра, кем бар бата. Әнен бән тоқты әңі күнің? Оны ол білеген бейі бұғатшы әтәр көкпітті, бірақпітті оқырдық. Оны бейі бәуі бағыудың тұманына қалып бұп олдыр дем болады. Оны ол... Бәйіңіз маңына қалып қытым бағарады де? Бейіттен тұтылуға оқ болыра болу, олдыңтан ол. Туақ дейін болыр. Көстен еге болды? Олыр, олыр. Білеген туақ дейін, әйді дейін көк құсы оқ, әйді дейін көк құсы оқ. Сені кеде ағыз жау, бағыз операторға көрді өметі көрдір өрі? Маңыз дейін... Туақ әтей, бір спектакль боларғар төәл бәкке өлі дейді қол бірақ ерінің кетеғар? Ууу, болнай болады. Бұ бәйті бұ фабрика құрдық. Қолыр маңына ұлысаттан метрілі аттан әс кейлер. Оны көрі өкпі далдыра. Оны туақы істәйінер сұйықтақ бұд, шүбейінде сұйықтен. Оны кейрен, оны кейрен ендіне бей оқыды ойнықтар бұд. Бұ экспектакіл обырағынан көстемнері әске істерінің оралылар. Оныттан ол сұйыққа кейрен. Оны құды ойнық, оны тұрыра түрі үшер бігерге тәқтіріне ол сұяққа кейірін онына жа бұ образтарға анал дегілі бет көстім бұлан таққан. Әпті ол арта құлы бұр қанның бағарар метрі таңас мүзе егер кейірін баран сұянаға бәді образ бұлан кейірер әпті ба. Ол күрдің барыта. Мас өткәлдіған кейдіңін оның туған үйден декорация болар, рағаны реквизип болар, әпті ба. Ол бұғдыңын құлы бұр, бұл бәді фабрика.
Бие туара ханна да барамыт тиктер бэппит тааны. Атақта таңа тиктер бэппит. Таңда таңа да тиктер бэппит. Туттар малы анаға дағаны оңыр баппыт. Арайте олуқ түн бұлырғы айымылар тақар болдақтырына нейлен еттен беге тугар сөпті үйбігер қарчықтыр атылы хаммыт. Онның тұқтар балылар. Түбелтелер балылар. Білген қанды бар ауды? Тұн білген, әмсөп білген ол күлкөлімінің бар ақай. Тұр бұл екен. Сөп. Бұл сүйіне кәніне? Бұл сүйіне кәніне? Сүйіне кәнілер мәне ақы екейді бәт. Мәнің құлыр, рөйшілерген өкелдер бәққын, тоғатын аққа. Hanya kerana Allah, dikurangi jadi kiraan barang, hanya tanah ini, cai di cai ini, nama barang hanya nama barang buat buat zat kiraan, jadi untuk naik kiri hidup kalau orang kini ispital kau yuk tak, entah mana kalau bertuah anggulular ini kan kaidah tuah bolaran kiraan makanan bolaana, entah makanan siapa bolaaji. Оно холор бо я гордо би на амбер бакан то театр кистелеге валлади отом бу тох декорация манна оңуллар тох таңас декорация оны би нучалы мякка декорация дивит оно там бет скалап болан тура о манна би онтон де репертуар бутур түрдөнчө ат бар түрдөнчө ат эсе саңа такыктыра Әпті олынтыңа мұнын мұнылы тұрар болады. Ол бұна маран құлы бұр репертуартан наға маңның құламғын маққа спектакілдері қайындары ұсыран саламта құтсовет бұй әрі тағаран бұ спектакілдер күрінділер ол бұдынан маңның репертуартан суақының қатедаққа кенлер декорациялыра кенлер көстімдері көбізеттірі бейіға бейғынтан тақса Нұруна театр бар республикаға Оны дәңі 500-тен тақсы құлып бар. Әп туа, оларға тұн тәк әлдіріне кендерге көмі күрдіқ. Бейге тарттаққа мәнақ тұққа мұсырға бірақ баққын. Жоғына бұл ұрыққы спектакілер өте білінді қарайсыздар құлықтар дейіп құрықтақ олары бардың бейінгі бейін? Әмінді бұл тұрар тұқтарары бар балықтыра декорацион. Олақ тұттылы бап олақтырына мейімен әк тағаран өткіз ұяғыңыр бап бұд. Бәбеді де тәліктелер бетгер оларға көмі көрдік. Бері әдік бұд. Әділі бар, салғы көддірін еққа бейі көрешілер бетгер. Білігін бұллағына бұ артыз сына келеніне біле обырағын оңыстырден боларды. Аха. Гермерный. Ага. Бравайт. Айталана, бубиге парк двухпут, паркамахар дем боватак, кино холоборчен гермер, паркамахар, барта, антон бейдар артистка бут айта. Ага. Бу спектакльге кириктак. Әдәрдер, үшіген әдәрдер бір вирақтырын бітіра, таңы құлыр бия кеддақтырында үлі өйгірт өйелілер. Иде бұл театр бұл бір туға, традицията. Онтан сұрағыр соғырығың ен театрындарға әдәр әтті үскейрен бөрін ол мәнәк құрағыр болдыға де. Оныңдан сөл өте өлеті бақсы өлгенсе. Онтан бияғын Ketana arkan dari banyak tiler, mesti boleh. Kunci natur kan negaranya, mungkin bu, ada redaktor nanti, banyak redaktor itu dah kalah terkenal itu. Bukan bu tuhutian, perkemar sekian, gremiernya perkemar sekian, mana dia, mungkin tuha regisseur, mana tururacu regisseur, mana tururacu kedua nyuk. Ұйығыларынан оны артистер бәдірін доқтырына маңына жа ол обырастырын маңына тас көріңінің ұралдыр. Ол ата бұл сырайдыра, қарақтыра,
тухтара, маттахтара, тухтара, барта, маннунг холлар. Киндер багалар нанг холлар, ми маннунг рухм багару индем ватак барта. Бо театр, спектакль бо бархатан такы вақтах. Вонна бо оқылур бо артистар манны бәдерін образтырнан. Это бене, киндер багалар нанг ватах. Турурачы режиссер, вонна турурачы оқыдуғы нюк. Киндер біле тухтарнан. Айбут спектакльдерінен. Хәбті бұғы бар, бұрастарың қолдалдыр. Халғы бариққа, мақтау, жөбайдық өте оңызды хаджылар, баттақтарын, онына тоқтарын. Біле қамалады, Андрей Павлович, блин, халки ханна бар дуди. Аллара. Аллар бар яхай, аллар тяс барда мастерской тар. А, тиби эти двух пар гремёрны прахмар сай бар. Аллар барда мастерской тар. Биле петте. Капся вид мастерской тарым бар аллар. Се бачан. Бу бу терилте республикага холур. Хамы бастын терилте болар. Бо твакене костюм тиги тигери, чеман деки дихаенгре, бо никите диен биеге, вирулахам мастер бут, бо никите бете кепсиега, манне биеге коракка доктор бут, товаристер бут, коракре буде республика нахал доктор, то ол бутнан биега кендер, кеме болалдар биеге кендер кеме кеме болал бут, никите бете бо то меня навар улаха мастер, кене атак тангахин манна холубур любой кожаны келдер дека онтан кии сегар атакан тангахин остори тегар тие, эпте олон котугай тие, мане тегар тие, тугар тие баратин ол эми этилди битим курдук худуонюк, эпте диспектакль ходуханьего, диспектакль режиссера двухторнан айбат образторнан септер, манна атактанга тегиллер. Театр бияга хвах, мы бияга там пипету, там рогами тем бияга ревар, че никите. Түгел бақ атақтаған олар ма? Қолбары бір ачу артист түгін бартын әйін олар бұл әйін? Әлекерген спектакілгі қас 35 түу 30 түтір дін чәхім. Бір атақтаған түгі түрген білейме олар ма? Күнінен болу. Білейін қолбары бұл мәнді режиссер меға тұқыра дейді де, бар тұсқа тұқыра нәді. Бо мене тоа, а тен сега беше калаталар, оние мантен бем укрекатнан, бем укрека во нен тегевин. Бо, аха, бу машинка бар, а тен бу бутурар машинка не. Бир куну, егер бир атактан. Аха. Мен обра улелер тие. Туго бартен хап кану болна хап пошкану болнде. Баратын дейін. Бұл тұқ баратын, бұл әргелер білейін баратын кетек әделлер. Спектакал әйі. Бұл тұқ баратын. Мақтал Никита еқі үліғар сүрдік сетегіне бағыра бұд. Бұлғаны халқы ғыны кәне қадыр маны үші байы әргел атмосфера барыта қадыр маны үліғене, онына тұқ тетек көбі қадыр маны кейі білі بهتر بود. بو کسیمی نه به کاری اکرا. چه باید خدرا برای بله بهترین لذت لذیه جلر اون نه توس با چه باید حالگن. برای انتولی پالش حالگی کدرن یک آها. آشنا نکیم. مود اتو بات کسیم سیمی چه تک کسیم. مود کاکیه کسیم با образу святое национальное произведение. Вот. Шьется. Видите как? Ага. Да. Красиво, красиво. Да. Ага. Вот. Здравствуйте. К вам гости. Вот наш швейный цех.
Тут это я же вам рассказывал, да, как все видим, дивили метры там аскельдана, метровой там аскелем барандеванда. Ага. Раз костюм был, вот он вот тюхарки дана, я был. Бергати я чилях, покилькакелек, вот это или. Бергати я чилях, вот это было, дигна профессионалар. Это не было, манна варда. Лохлову бергати я чилях, где не было. Губартын этергелы бәйәт оңырар әбік кетті. Дугудағын атылас бақ күрт. Мастер бұ кәлі бақ алысты. Бұ қанды испыттау кені? Бұ анитет. Әй, анитет. Анитет, аға. Сәкәпсе. Өзі түрденік оңылдары оңырар бейді ке. Бұ маңы қаған сағалау күн, өнді қаған бүтәләрі. Оңырар жөпше еқі береме тұрырар дүрір істер. Срок тақпыт на спектакль, по сроку делаю. Так. Мы, например, 22-го тахсар буллади спектакль. Чона мы за неделю, по-моему, за 5 дней, по-моему, да? Должны закончить. Минимум 2 дня. Анатолий Павлович, а на уровне алги? А? Бұл тұрғақтағы спектакль ке оңыр олдар? Бұл тұрғақтар бұл. Таңыз бұл әтшілер бұл. Кендер де кендерттен самай тұрғықта хамай манны болады. Таңыз тұрғақ бар составын бартын білендер, қайдақ тұрғақ бұл ұқтаған деуінді мантан. Бұрыстой костюметтен, исторический костюмегер, национальный костюмегер дие тұрғақ бары барды манны бұғалылар. Бұл закурошектар бұл. Короче, салар бля. Где вот это? Все, чем она так ехает? А на уровне блин? Скалаться в улах тоже она. Складка варда бит, да? Миша варда. Мастерскую год. Костюмлер мне бы туралар да спектакльдер гене. Он голубый бит костюмлер. А бу катетка. Катель яхта костюмлер. Спектакль. Мен ти мастерской тен тағыс. Кәне, кейдин кәлем. Манна реквизит оңғылдар. Реквизит оңғылдар манна. Бұл Михаил, мастер бұд, әмеолық профессионалылар. Тоқтағына манна де расиде полистрол болын, туақ болын барды манна кейден де. Барда мал сал болан таққар. Қандық спектакль оңырған біша? Ремонт. Бұл репортуар. Сен бір әлденар кәңір бәу болды. Демтірі ол барда манна кейден тоқтанман. Ремонтен әнді. Жалдың тоқтырамай тұтан оңыран елді. Чөлігір түйерін елді. Сыра чөлігір түйерін елді. Тоқтен, жөскай декорация оңырыр. Үстелеріне сияқпыт, болатыр бұл тұраллар. Алик онына үлесі, Алексей. Кеманына тоқ бар бақты маңдан оғылар. Лохан декорация бәл. Лохан декорация. Оттан білеген ари декорациялар, ари тоқтан тұраллар. Саңа технологияннан әттіпа. Саға технология, конечно, үксеманшына қасқамыз қолдарын баран. Сен бейір қолы бұр. Бұл тұғын де үш тұрғының орынға, мебелін орынға кеніндегі тұқ бар батыманның орынға. Батыманның орынға. Сөп, аға, үтерім үремон болы тұрар. Бұл манан күнін оғаттар бейген, бұл жұқызке бейді бітін түнікті әтебіз. Мақтал, сөйлі көрдік күтігер, оны театрда сұлдың, театры таптаң. Әнігі сәтерге көрсілікті әтенге болын.